Ачасен хӑрушсӑрлӑхӗшӗн аслисем паллах яваплӑ. 2014 ҫулта республикӑра «Хӑрушсӑр ача пахчи» проект йӗркеленнӗ. Унпа килӗшӳллӗн садиксенче видеосӑнав камерисене вырнаҫтараҫҫӗ. Ку ҫӗнӗлӗхе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хаклама пултарчӗ. Программа ӗҫлеме пуҫланӑран ку хатӗрсем хальлӗхе икӗ садикре кӑна пур. Шупашкарти ҫиччӗмӗш ача пахчинче малтанах 10 камера пулнӑ. Вӗсем садик тулашӗнче вырнаҫнӑ. Пӗлтӗр вара кунтах тепӗр 16 видеосӑнав камерине хута янӑ. Вӗсем ача ушкӑнӗсенче тата ытти пӳлӗмре пур. Виҫӗ сасӑллӑ камерӑна вара музыка, ӳнер тата акӑлчан чӗлхин залӗсенче вырнаҫтарнӑ. Сӑнав хатӗрӗсене ӑҫта лартассине садик ӗҫченӗсем ашшӗ-амӑшӗн комитечӗпе канашланӑ. Пирӗн садик тулашӗнче ҫеҫ мар, садикра хӑйӗнче те видеокамерӑсем пур. Пурӗ 16 видеокамера. Вӗсем пурри пире чӑрмантармасть. Эпир хӑнӑхнӑ ӗнтӗ видеокамерӑсемпе ӗҫлеме. Видеокамерӑсем пурри ачасен ашшӗ-амӑшӗсемшӗн те питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен вӗсем хӑйсен тӗпренчӗкӗ кунӗпе вӗсем ҫумӗнче пулмасан та вӗсем вӗсен ачи мӗн ӗҫленине, мӗн тунине, кунӗпе хӑйне мӗнле тытнине курса тӑраҫҫӗ, пӗлсе тӑраҫҫӗ. Вӑл ҫак видеокамерӑсем пурри садикри ӗҫченсемшӗн те питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен эпир мӗн ӗҫленине, эпир мӗн тунине кашни утӑма пирӗнне ашшӗ-амӑшӗсем сӑнаса, пӑхса тӑраҫҫӗ те вара пирӗн ӗҫе эпир мӗнле ӗҫе ирттернине хаклаҫҫӗ. Ача пахчин ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, камерӑсене вырнаҫтарни пӑтӑрмахсемпе хирӗҫӳсем сиксе тухасран сыхлать. Ку вӑл ашшӗ-амӑшӗшӗн усӑллӑ ҫеҫ. Вӗсен пепки апат ҫинӗ-и, кунӗпе хӑйне мӗнле тытнӑ, мӗн ӗҫленӗ, хӑш занятие хутшӑннӑ. Ҫакна пӗтӗмпех камерӑсем кӑтартаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ачи ҫине ҫӗр чӑмӑрӗн кирек хӑш кӗтесӗнчен те сӑнама пултарать. Видеоӳкерчӗксем архивра 10 кун упранаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов.